Tuan Diego ke batu gedé. Sung katak, sung lindung, pici-pici, bingah-bingah. Mula kecubal nanang, nanti ngudiang jumah ngilinin cit mabulu. Tang, tang, kulentang, jukut gedang, matangkih-tangkih. Titiang mai kasampunang teka dini angkih-angkih. Misi kogeng. Oke. Tunas tepuk tangan untuk penabuh druéné. Luar biasa, akhir bin tiang polih ngaturang dini. Dija bin ngalih pura pang misi secara art center. Ini hebat nih, luar biasa. Yadnya pang kudang bulan, 3 bulan tiang liwat mriki. Adi sing ada alih-alih, oh, ke panitia. Bin tari Sang Hyang Calonarang, ya sing alih-alih. Akhirnya jani maan tiang ngaturang dingeh bebudal sesuunan makejang. Nggih, tapi di margi tiang, aduh, daro tiang ayah mangké. Lele, nggih, nggih. Aro ngomong bedegik tadi. Tapi hebat ngidang wangun yadnya gedé kéné aping-aping ngawinan. Karena persatuan antara masyarakat dan pemimpin menjadi satu kesatuan angkala luar biasa. Yakin. Penyanggra hebat, neked dini tiang besanggra riki tuh. Ring jero di samping niki. Wah, man WC ada men kamar gedean. Ditu tiang kesanggra. Bungut lah, garang muring. Nih, betén lampu, mau payas. Wah, kéné. Tapi hebat dini tuh. Nak apa ngomong gumi Samuh hebat. Pemangku dini Jaya Kumara. Mara tepuk tiang ragan bo mirip tiang dua tiban, bet tiang sing ketemu ragan. Mara tepuk percis cara sanggah cucuk. Awakné berik, bokné lantang. Wih, cara sanggah cucuk bener. Nih ngoyong malu bungut sabat. Makanya gitu, belaga nih ketemu dan hebatnya juga gumi Samuh nih ngéngkén. Dini pemimpin bendésa nih hebat. Uling cenik biasa ngajak anak alit tuh. Nggih, anak agung bawa oka. Uling cenik, uling cenik biasa ngajak anak alit kan bawa oka. Kalau hebat, angkala ngidang yadnya gedé-gedé yakti. Angkala penting niki semeton titiang mangkin sampun nyinep kéné, ba penting yan ba nyak semungup kéné jeluung. Tiang uling tuni ba berpikir konyang budal nyé ke mabalik. Ternyata mabalik bin mai pih panggih di atas ibu-ibu né konyang niki masaat niki dah. Hebat, Bu. Asal ba niki mayadnya niki ciri yadnya karya gedé, Bu, nggih. Yén masaat kéné nggih. Yén jumah tiang ten, Bu, ciri puruh. Nggih, semeng ngayah, tengai ngayah, peteng ngayah. Tapi nak mula kéto, Bu, yadnya kéné 35 tahun mara cingak bin. Yén jani raga lagi-lagi benan sing Bu yadnya kéné bin. Ao yén menu idup 35 tahun. Makanya jani andang-andang nunas ica bukan hanya untuk gumi Samuh, tapi untuk Bali yang kita cintai. Nama yadnya kéné nak nganu ngasawang gumi, Bu. Angkala konyang tedun Ida Betara, sedondén ané madan raja, konyang tedun mriki. Pemuda harapan bangsa niki. Nggih. Bener nih liwat malih ten. Angkala kéto genah jimar, tapi akhirnya cenik karena apa? Pemeda ramé. Yang yakti do nyinep nu kéné do biasané yang benyinep nak sing ada nyén. Éling niki bénjang kelompok napi polih ngayah nyampat nggih, éling niki nggih. Dan nah niki wau tiang jero bendésa ngorin, nunas Pak Dompél, malih bos, Cilok Kodong Mas, polih galah kantos jam 12 nggih. Yén pun jam 12, nyak suud sing suud harus suud. Nggih, kadung jam 11 suud nggih, ya, ya. Niki nak bekerja jam 11 niki. Mangkala kénten, yén nyak kéné yakti bengong tiang to. Bengong tiang manggih kan lingsir-lingsir mabalih to. Puniki to. Mabalih ka Kodong Mas, masaat misi masemir ragané. Ini ratu, ratu. Misi sujé nang bendo. Nggih, panggal pangijang lah nggih. Mangkala niki, niki, niki kayun nonton ini luar biasa nih yadnya. Ni nak bakti ring linggih Ida Betara. Angkala penting saja yan ba nyak kéné mapayas man. Coba 3 bulan ni kudang salon ni nekang ini. Mapayas PKK ni Rejang Renteng, bin Rejang Sari, bin Rejang Pemenak magenep ada to. Mapayas terus tapi penting nika, Bu. Yan ba né luluh né makmur tiang yakin né lanang-lanang né pasti sukses-sukses. Makanya tiang ampura ring lanang-lanang, ampura tiang matur iki, bendan ya wénten lanang-lanang kurenan muani niki terutama yén manggih nak istri mapayas yolas ping banget, da uyut to, Pak. Kadang kala raga dadi nak muani to ego, ego nggih. Kan cuma tepuk kuren masaré nggih, mang benyi medem ke nggih nyi. Cang oré nyi magaé nyi medem ke nggih nyi, medem ngamah ke mapayas ke kena nyi. Cang oré nyi ngalih gaé, sing tawa kéné muani, nyakan iya, nyampat iya, manting iya, ngajak panak iya, ngurus nak tua iya, mabanten iya, konyang iya. Iya tiang lah kuren ampura. Saya tidak pernah akan melarang seorang istri untuk berhias. Kenapa? Di mana kebahagiaan seorang wanita ketika dia mampu mempercantik diri, merawat diri? Itulah kebahagiaan wanita yang sesungguhnya. Makanya ampura tiang kan sombong, Pak. Yang kuren dia baru bangun, yang ibu-ibu riki baru matangi, pasti ke peken. Sut peken langsung ke puun nyakan. Sut nyakan mara maan manus, ngurus panak, manus panak, bong payas, mara andin wadan saiban, ada panak masuk, mara maan istirahat. Ya kuren tiang ten. Mara bangun ke meja rias, mapupur, malistik, mapensil alis, mara ke kamar mandi, masugi. Nggih, ampun tiang, dua tiang kelas sugih kéweh. Dadi. Makanya gitu, makanya ring lanang-lanang nunas membanget. Jangan pernah mendiskreditkan seorang istri. Karena élingan ibu-ibu, ané istri-istri terutama, élingan, nak luh nika tugasé kalih, sekali nika tugas nak lanang. Élingan niki. Nyampat tiga tugas nak lanang, Bu. Naning canang tugas nak lanang. Ngempu panak tugas nak lanang. Nyakan tugas nak lanang. Atau né madan ngalih gaé tugas nak lanang. Nak luh dua ke tugasé. Abesik berbakti ring Ida Sang Hyang Widi Wasa. Yang kedua, berbakti kepada suami. Napi ja bu orén ke kurené tuotan. Yén oréné nyampat, nyampat. Yén oréné manting, manting. Ting, ting, ting. Dija tukang sound. Yolas jangan masalah kan beli nah. Bungut penyah ulian majago orang kan. Bocang ngigel ja uyak beli bocang. Beli ngabu bungut ja. Minyak lah gedé tuh. Gedé nih cara ngerek. Nggih, angkala kéto. Nak luh nu mula kéto ten dados harus kénten. Angkala niki tiang ring lanang-lanang terutama titiang nak mang resep niki. Sira ja lanang-lanang madué kurenan galak éling niki. Niki contoh yang baik. Yén ada kurenan luh saget galak, nyén nawang muani sing ada bani. Cara untuk menghilangkan istri yang galak, élingan. Binyep kan pamit ring riki. Paling sing jam 2, mara pakat di jero jauhnya. Sirep pasti lelep sirep, ané muani to sirep. Antuh sepangkuran ni sirep malu. Kan ngerok yuk. Ngang di pin kecuh ping telu, Pak. Apa ya gaé? Prémon nih. Ada di panggung lihat gini. Ibu-ibu nih kayaknya mau mulih nih nyambung udah kejung. Do aja kadi ngeboh nah di badan manusia cicing kita ngeboh man puas. Angkal zaman pidan itu nah alit-alit kenapa bedanya aja alit-alit jani. Yan alit-alit zaman pidan kenapa udah diorin karena man papaan nasi man sat puas. Angkal zaman pidan mémén aja kadang lingsir pasti uning. Kenu apa? Bel kenu aja ke mémén. Bel nih bel nih bel. Kemudian mé medar malu. Nah, nah, bel, bel, a, a, bel, a, a, a. Jangan bel. Padahal mémén dia 3 hari sih mesikat. Oh, jangan dar. Makanya bidan panah bobo, jani panah di dija di orin. Panah da sing dén nyaman paban nasi, minum dé tawang mangkin susu sapi. Uling ngerlekat kanti kelih jani umur bobo kelas 2 SMP, susu sapi ké minum jani percis sama sapi. Nggih, kawan dé, coba makan dé. Dé belajar malu dé. Untung kan matané di HP, dadosé tolih dia. Nah, kéto jamané. Mangkala bidan to da ja ngeboh manusa ngeboh cicing cara mangkala ring ida dané sami ring samu, bendan ja ada ubet cicing niki cara lama niki. Yén ada ubet cicing ampun melaib, cara pertama delik penyingan. Pun mendelik penyingané mu puas. Sudah celep bungsap. Ingat kan niki? Dot dini celep né né. Belih jelek né jelek ibu kain-kain. Nggih, nggih. Oh, maju jani alih cicing né ngomong. Kenang bungut to. Kecuh to langsung. Cuh, ya kanti amah puasnya buktiang bukti pasti boh cicing to. Tapi ada ide yang besik. Da bes paek ngecuh. Nggih, mani tondén makecuh bungut to. Dan kenapa dia nawang? Tiang korban. Makanya kita nak kéweh hidup jani, nak kadang perlu ngugu munyi nak tua-tua pidan, yén tua-tua pidan nak aluh-aluh nak ngorin nak cenik, jani nak mula ajak kéweh. Api ngawin kéweh karena kehidupannya bemelian, ya nak berdua-dua kan jani. Angkala kéweh raga patuh cara kurenan nang nak harus anu saling mengerti, yén tiang jak kurenan saling mengerti, tiang nak sayang, Bu. Yén ibu-ibu riki ampura pang kuda munggah canang awak ibu. Cepok, nggih kanggiang, niki tiang nak sugih pang pat, Bu. Ampura niki yén tiang nak sugih pang pat munggah canang awak ibu. Yén kurenan tiang bang cepok sing nyak pang pat munggah canang awak. Pertama di Facebook. Kedua di TikTok. Ketiga di Instagram. Ané terakhir keempat baru di pelinggih. Kalau Betara man canang sisa. Gitu jamané jani kudiah. Makanya jani orin ngatur canang nika nunas ping banget nih ring samu terutama niki nunas ping banget ngatur canang. Cén dadi jalan tapi dia cara kurenan diajak mémén dia. Tiang utang jelék tiang mangkin nggih. Kéné unduk nak pidan zaman Covid kan sing lah gaé kurenan dia. Tiap hari dia ngatur canang. Dadi nika mawasta nitya karma puja. Mayadnya tiap hari becik nika. Tapi yén zaman pidan panglingsir tiang sing taén tiap hari ngatur canang nak kanggoang di rain-rain nih. Kenapa di rain-rain nih? Nika ada naimittika karma puja. Mayadnya sewaktu-waktu kan pang maan don makepitan, pang maan bunga makepitan. Iraga dadi umat Hindu pang aluhan. Karena Betara sing taén nagih apa-apa, nak raga ké ngaba rasa. Masalahné ten ditu. Jani kurenan tiang besuut, ané madan kena Covid, jani ba maan gaé. Sing ba maan ngatur canang tiap hari. Mémén diaborin. Mé, né ngatur canang né méné cekel magaé, cang maan ngatur canang kok. Padahal né ngelah ide pidan iya ngatur canang tiap hari. Jani mémén dia orin, mémén dia masaut ya. Yang orang nah kalau nengke. Nah, cang ngatur canang gitu. Jani ke perang dunia ketiga. Né badan merta metemah wisya, kono kena luung dadi jelék. Jani dengke kurenan dia ngamul di kamar pintu geblek, Bu. Yén kurenan dia man pedih pintu dadi korban, geblek pintu. Iya. Iya. Ada si pintu triplek, cang. Cang lemu sugih, cang. Pintu jati né jeglek, kena gedean, eh. Iya. Gedean mana? Iya. Cang siap, cang. Untuk ini kedua, ke kanggo. Iya. Oh, kénten kurenan dia. Beli, yang dong belajar dari baliannya nih, Beli. Sang mencret ke jit Beli tuh. Angkala kéto, gablek kedua pintu, mémén dia tinggal kurenan dia manding pintu, langsung saup ke canang. Wah, jengah bayu nung langsung ke sangah kéné jalan. Nggih, umur 75, kéné misi sakit asam urat. Jani kemu ngatur canang, iya nang ngatur canang ja pido ja jani melén, Bu. Yén pidan nang ngatur canang nganggo so. Yén jani nang ngatur canang nganggo mantra. Dadi cén dadi jalan. Yang penting kena tulus. Yén jani nganggo mantra inggih. Om tamola panca pacara guru paduka ya nama swaha gitu. Yén zaman pidan nganggo so. Kenapa nganggo so? Karena ketika nglinggihin canang sesungguhné raga nglinggihin Betara. Dija buktiné. Genah canang, so canang kan celekan dupa. Dupa nika ané madan api, api itu aksarané ang, betarané Brahma. Bener kéto kudiang bukan lukat bu ketis semu, Kedis muda yéh, yéh dasarané Om, Betarané Wisnu. Bener kéto ayam, ayamné metuang madan angin, angin da putih aksarané Mang, Betarané Iswara. Ang, Om, Mang, Brahma, Wisnu, Iswara. Tinggal nunas ica oké raga. Angkala napidan nunas ica polos. Yén anu saum mémén dia kéné, Bu, di Batu Uyang. Tuh, Paduka Betara. Dia ngatur canang ati, Ratu Pakulun Paduka Betara. Tuh, Paduka Betara. Lédang Pakulun Paduka kecek rayuan. Tuh, Paduka Betara. Angkala yang kanti mémén dia minggu ké ngatur canang setruk Betara, Bu. Iya, pas ngatur canang, jeg kurenan dia teka uli kamar. Wih, muka pintu ba mapayas jegég. Muka pintu. Ma-high heel deh, ma-high heel. Sandal cinyik dong, majalan. Batisné nak tolih. Nama nasi kotak dua, mah gimana? Udah nolih batis kan dua langkah langsung nanyung itu jeglé. Ya. Kletok, kletok, jeglé. Betawang jani pentas ibi nah latihan bawa naik. Sing nganggep ya di jeneng juga bagus, otak cendol. Cang ngenang jeglé, otak cang luung. Cang mampis ya. Ya di cang dari kurang. Nah, nih menjadi cang pesu, kak pintu. Dua langkah. Nah, pasang deh, pasebeng jegég. Kenapa beci nolih batis? Pak, yang lo pedih pas apa jago menguna senggen, Pak. Yang memang bebas, né nak tolih, né kebeli. Cingai rendah hati. Iya, pas liwat dia mémén, dia dong ngayap gini. Makipek buang mémén dia. Seret. Limané ngayap, bibihné nung masau. Kalau sing kéné sauné. Tuh, Paduka Betara, sing kéto sau. Berubah. Puluh. Sang tua-tua kéné. Lo aja hidup di makuda. Kuring ni pensil simpel, manu alis iman pensil, dengkol ni bungut ni malis ni. Cang tua-tua lé cang gelem, cang udah ngatur canang énggal cekel bangkau. Cang langsung duka Ida Betara Hyang Guru. Mampak rong telu. Kriuk. Nyengkeng Ida Betara Hyang Guru. Mabaos itu. Entah siapa yang salah, ku tak tahu. Betara makejang uli lantai tiga. Betara nyén? Betara Surya. Betara Surya makejang. Uli lantai tiga. Lantai tiga kan ci umah lantai tiga. Apa dah? Paling telu. Nah, paling telu, paling telu, ya. Hah? Wah, makejang. Hah? Iya. Seret. Begini dah. Langsung pembahasan. Engkén. Menyalawi. Jangan yang Betara cing lemah. Boleh satu angin. Nah, kéto nak angon pertiwi ma raga idup di Bali. Mang. Agung ikanang upakara yan tan tulus ikanang idup yata kinaran kuih rimbit tan tinolih. Artiné? Gedé ja yadnya, gedé ja upakara yan sing dasar ban tulus ikhlas, pocol raga mayadnya. Angkala dengan yadnya gedé-gedé, dengan ketulusan masyarakat Samuh, inilah yang luar biasa. Wéh. Né utama teman. Désa Samuh. Désa Samuh. Pada ranking mini. Né Samuh né. Samuh. Né badan Désa Samuh. Kecamatan? Kecamatan Sigaran. Lek pidan akuin ci kumit. Oké. Samuh, Samuh Gianyar né. Nah, cang lah masih Samuh. Ci Badung lah Samuh, cang Gianyar lah Samuh. Nah, ada nengkek paciwa pada Badung lah. Bener né Samuh, Samuh. Désa né Samuh. Désa Samuh. Kecamatan? Kengetan. Ya, kok lagi cang, lagi cang. Kita masih orang apa lagi? Kok pelih sing dadi pelih, ha? Wah. Samuh, Kecamatan Ubud. Dija lekad, Pel. Ci lekad Gianyar. Samuh Kecamatan Ubud. Siapa bilang? Aduh. Jenang iya. Jadi apa? Né madan kecamatan Apa? Singapadu Kaler. Sukawati. Kecamatan Sukawati. Kabupaten Gianyar. Ah, provinsi. Bali United. Bali. United apa kan dia? Apa? Unity. Unity. Kesatuan. Kesatuan. Semua itu bagian dari kesatuan yang adanya di Kabupaten Gianyar, makanya disebut dengan United. Kenapa disebut dengan Bali United? Apa? Nah, tak orang mau cek semua. Harus ngerti. Aduh, masih ci tepuk tangan. Iya aja selo nukung dia mau kéné-kéné. Jangan. Eh, itu ci awak baju ngomong di Samu né nak wikan-wikan, eh. Né mara menang-menang kéné kan ci belum né nak wikan-wikan namanya. Saja, saja, ya. Dah awak baju ngomong kan ci umin ci Badung, Gianyar deh, coy. Nah, cek sing ngakuin. Kan pelajaran masih kéné nak ngartian, ada tiga sing ada penonton berkelas. Maksudnya? Kelas ekonomi, kelas VIP, kelas eksekutif, kelas selat. Kelas ekonomi. Betul, linggih. Kelas VIP. Duuran. Kelas eksekutif. Mejujuk. Kelas selat. Terus selat demo. Nih, selat demo. Mana apresiasi masyarakat? Yang kéné unduk kedék né kayang bulan tu dino bin balik. Mana si Cok yang Betara? Mana si Cok? Yeah. Oke, oke. Ini bendésa ngaba alit ling sini. Tawang, Cang. Iya. Oh, oka. Makasih, saya mau tawang, ya. Iya. Iya, iya, ini makasih ya. Mada rentan. Iya dong. Kasih cuma, Cang. Nah, kéngkén di mau itu. Kéngkén. Sudah, nang ngomong bumi Samu nih, makasih cuma, ci ortang gini. Saya peduli. Mungkin kita jalan makasih. Ortang, Cang. Senang apa kasih ini? Orang, Cang. Iya. Nin. Nengah Jarno. Awak kita pesakan aja rumah kita. Rumah kita baci ngomong. Aja nak. Mana Samu nak beli nih, tahu, tawang yo, nyang kawang besi pentol nih. Bendésa tawang. Tawang. Tuh, jero mangku sangkah cucu. Sangkah cucu orang sih. Di Jaya Kumara. Nyang, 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 nyang. Coba dah, lihat, anu, nih, cang, cang tadi, anu, beli Jaya Kumara. Ini paling orang Jaya Kumara minyak dari jero mangku. Mara itu paling cang ngomong. Wah, kadén cang patih adi berat. Wih, sing kadén cang patih. Iya. Kadén cang penyanyi pop Bali ya. Iya. Nek, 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 nek. Coba yuk kawé. Eh, coba. Nih, ini dia ngomong. Cang saya uling cenik, cang ninggal dia. Cang pindah kadén cang bagus dengan. Aing harap itu ane sama sekali. Dikalah, ada kecil kulit. Jaya Kumara jari ngarep. Om Swastiastu. Nggih, sareng sira niki. Iya, niki, niki semeton niki saking Samu niki. Oke, wénten makatra nggih. Iya, niki, niki makatra niki. Makatra napi niki? Niki, niki, suksma sampun kayun niki, Pura Pucak Sari sampun pamargiang. Oh, nggih. Kalan mangkin niki ngatur suksma kalian ring jero desa. Nggih. Nggih, niki niki tunas lagu. Oh, lagu napi? Nggih, ketemu di jalan, Kak. Oke, dan nggih, nggih, nggih. Wénten malih makatra niki. Om Swastiastu. Nggih, sira niki. Yang saking Cikarang niki. Nen. Boyong malu DJ, boyongnya. Dia nyemak keris ya beli mangku. Dia jak tebak. Ya, dia jahil. Biar awakné cenik, kalau nyok cang jahil. Apa ya aban-aban itu? Lah, macam biar kita. Maro majalan cak boleh aja. Mi beli mangku kada cang nyén. Beli mangku ulih pidan mau Belanda. Ning, maro ning, dot Belanda. Kan negak tuh. Jadi ngajak majalan, aduh, cang mai. Majalan nah beli nah malu, cang saya tawang aja jalan mai. Yo, mau kata kéné, mau jalan. Ada kita. Boleh, Pak. Saja. Weh, kita sing dong. Ya, belum. Sing apa orang budal, San? Oh, bo. Arep saja nih. Oh, nah, memuan. Ini, selam gara-gara. Bungut si alus kalau wale. Makanya, tak ngomong. Yang saya timpal, yang saya semeton, yang saya bos Witran, pada ngomong. Bangun, jangan salut, jangan salut. Wajan, uli dadi kan madan. Tuh, dadi marian, madan Swagina dan Swadarma. Kengken dong. Swagina, patuh, radio. Patuh, kengken. Melin. Swagina, Pak. Negak! Wah, wah. Ampura, nih. Yang pun di sini kita bani dia negeri. Yang gede-gede. Swagina. Mang. Di Gema Merdeka swagina. Swagina né. Yén dini dadi dané jero mangku, dadané swadarma. Apa ya dong? Mangkana nak jero mangku kadang ci aluh nak di mangku. Ada ya? Iya, jumah cang ada kangku gejor, dan yén cara jumahnya kangku gejor lingsir umur 90. Wah, umur 90 lingsir kok. Toh, bo, nak. Lu ngidang lénéng. Iya, biasa lénéng, kalau munyi lénéng kadang besik, kadang nengil. Nak belingsir, bebuyut, kan? Tapi itu margi yang Masalahnya sing itu. Dicopel. Tapi sing biar mecelana. Mangku pidan nguluk itu, ngangon mesarung, sing mecelana. Kenapa sing mecelana kadang cing awak? Engkén. Yén yang mangku pidan kan ampura sing mangku nggih. Kan mau brongkos kéné, né brongkos kéné kan baru sekian tahun 80 sekian baru beblatuk mau brongkos. Yén zaman pidan tuh mau gambah. Itu buat cara jero mangku. Anu. Sah. Cén dicinget, dah orang. Nah, gitu ya, kan, busan dong. Mangku, kita nginep di busan berarti jero mangku busan. Sing. Mama ni nana aja dah kono. Nginep di busan, mangku busan. Sing orang cang. Pindahan aja anak itu. Makanya gitu. Yén zaman pidan sing anu nak mau bulet kéné kan. Ini ngenah swadwarane. Swadwarane. Oh, karena né simbol keluwung geni. Keluwung geni. Ini kenapa jarang mecelana? Mecelana. Karena né simbol keluwung pertiwi. Pertiwi betene. Pertiwi. Geni kelawan pertiwi. Pertiwi. Makanya né masuk swadwarane dulu dini masuk. Oh, oh. Né uli dini masuk. Oh. Makanya gitu zaman pidan. Zaman pidan. Yén cara jumah jangan mangku sing ten melinggih di betian kéné. Oh, sing ten. Pasti duur pelangkan. Oh, keluwung to. Nah, mula gitu. Benar, benar. Duur pelangkan gadén pas pada jan umah jan amat 3 bulan. Kén dong. Kangku gejor di tubuh lem. Oh, oh. Melinggih duur pelangkan. Betul, betul. Ané ngelah gaé sing ngelah tikeh. Oke, ada, ada, ada. Galah gedé-gedé. Aduh. Ditu pun melinggih kangku. Oke, ada, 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 ada. Sing ada tikeh mesti ini. Dan madué dia kangku nana kok ketok kanggoang bedéné. Baru negak gedé. Blek pol. Sampai berpikir, apa tuh nyepol nah? Cang kadén, cang kamen. Nengil masih cang ayam. Oh, mayu wati. Iya, siapa? Kerawat, kerawat. Coba, kanggo engkén niko. Siapa, Bel? Siapa jemak cang siap niki? Siapa? Siap, siap, siap. Gitu. Ben jemak cang siap. Siap, siap. Ternyata di batik, di beten pelangkan siap kéné. Tuh. Berarti ulih tuni blimbing kangku. Cuma ada masih ketepet. Engkén. Pada kemarin bukan ini, Nan. Hah? Pada apa nih, liwat ini, apa, apa, aduh, asal nganter ada. Hah? Nganter, kita, kita buat ada, nih. Engkén. Kak, kak, jero mangku mustika, wes, nih. Mana gitu? Ah, ulang kan, kemana? Langsung putar silakan. Kulo nak nu kejang 80. Ah, kulo 80 nu kejang, beda. Kejang, kejang, udah langsung. Kejang kan tuh baru lagi. Ah. Langsung ada pedang, dang, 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 dang. Ah, ulang. Oh, Cing, tepuk, Cing. Enggak. Iya, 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 kéné. Yang kebuka kéné. Cak banyak, ada cak tiuk, apa, Cing? Kéné alus caran beli walék cang. Ngukur apa, cak urip bungut cak di sisi. Oh, ternyata yang walék cang nih. Nah, minyak hijau kena beli nih. Om Swastiastu. Koyong, ayo. Ci ben cang jago bungut cang. Ci demen ngerti, ci cang ada masalah. Bang, bang, nomor apa sih? Beli yang buron, nak tiang sing orang. Setengah cucuk mano. Cucuk yo. Nunas yo jero bendésa. Budal ragané jebos yo. Ya malu. Ini busan orang sini. Sebenarnya nggak orang nyendok. Ada. Ada, ada. Nya nunu duri nya. Boleh, boleh. Boleh, Pak. Boleh. Mungkin bapak gede. Sing gigi. Padahal ada teman keliling kota. Lewat keliling kota. Bawa ya, kan? Mana gede, kan yang baru bangun. Oh, kan kencang bener. Dia di bawah sing. Sih. Ah. Puspa, punya orang. Ulang. Oh, saya mesti ulang. Oh, siapa deh, kau? Ya, ya, suara. Saya, ya, suara, ya, ngatur, ngatur aja, kan, kejang. Budal lah, saya. Mana gede, kan, ya? Saya deh, kan. Masalah apa nih, Jo? Ada, saya masalah, anak ki, kan masalah sebenarnya. Iya, nelaku nyungka menane madan ngelinge ngadakan pemangku, patut irago, anu madan nyuciang, Hah? Lu sepatu yang gitu orang gitu. Iya, nah, kejadian nih, cang sing Nah, gitu. Harus iya, gitu. Mangku, kenapa nak berat dari mangku? Kenapa? Lu dasarnya mangku. Wih. Bro, yang mangku. Nawi wang, yang lu dasarnya mangku. Ada né madan wésya. Ada né madan brata. Ada né madan gegelaran. Ada ci aluh naé. Wésya. Wésya to sesana mangku cén ané maka anggon ciri. Oké. Patut raga pesu mudeng, mudeng anggon dasar, putih, putih anggon dasar. Oh. To wésya. Ada né madan uling parilaksana. Apa to? Uling parilaksana biasané raga pidan demen nincak-nincak, mileh macelep ngawak jani sing dadi. Pidan buni bani munyi ngawak-ngawak jani sing dadi. Sing dadi. To dasar wésya. Atulin mangku terus sampai sing munyi mangkunya. Adi kéto? Mangku loh, mangku dah. Makanya to. Hah? Ané kedua ada né madan brata. Brata. Harus nganep cén dadi daar, dija dadi madaar, lak kija nak madaar. Ada ci aluh. Nang oren nyen. Inggih. Aturan jero mangku, dong ajangan wis siap magoreng dulu. Dadi. Sing dadi. Ada bedik dadi. Sing dadi. Dadi sing. Emon malu malu ajang wis. Siap magoreng sing anu to. Di sing bajang. Ci lemo munyi ngembel lagi. Engkel ané. Angkel to. Ané ketiga ada né madan gegelar. Gegelar. Dija patut ngayah. Dija raga da ngayah. Kan mungkin wewenang harus tawang. Oké, to. Mangku apa raga? Mangku cungkup, mangku begedé, dadi mangku bejan panggul, dadi mangku wiku, liu jenisné. Wéh, liu ke mangku dia. Di mangkala, Jo. Ini dadi gubernur jo sih. Iya. Mangku pasika. To lén to. Man? Nah, ragané lén to, anggala to, dan swadarma, swagina. Oké, to. Anggala penting itu, jang sing ada meleceh, wah, raga harus menghormati. Nah, yang tadi Siapa yang harus menghormati seorang mangku? Oké, oké. Dia harus raga, pang sing mani pejabat teka 16 pang bleganjur, mangku lamat dengkik. Sing dadi kéto, yén ada rauh jero mangku, jero mangku, nunas mangda puput, dan kéto benehné. Lambat mangku, ku, ngalih ku. Santai juga aja ada kita. Inggih. Ku, wah, santai aja. Oh, kuliah ragan tenang. Hai. Inggih. Nah, bongol sering apa dah? Igal baji lek. Nah. Teka gong nak belatihan nih. Nyiapang raga dija ciping. Teka gong, napi pesengne? Wis. Ganda Kumara. Amuan. Tapi Gajah Miharja. Hah? Suara anyar. Suara anyar. Eh, Ci, apa apa? Gus Luung, Ci. Engké. Bawa udang, malam. Luung, luung. Nak masuk, ngarajane do pangalun. Kéto sing ragane mangurto jajang. Jenengan kan mau nyumbut ke masuk to. Hah? Kan mau cukur cakar kéto. Hah? Mau luung masuk kéto. Memang pesek kudu ya. Oh, oh, oh. 20 kéto seket bang, eh. Hah? Sing bang lah susu. Men? Tukang cukur, eh. Tambah lagi, Pak, cukur lagi, kan? Tiga lah. Ya, nunas, ring segegong suara anyar. Mangda ning ambelan kucite puniki. Ini kucit orang kita timbal. Tukang sound dengan masalah mesare raga ditu. Ah. Bin lelek, bin bangun beli. Nggih, lurus. Oh. Nuk ada di bumi samu, eh. Inan-inan seni dini. Bobolos, sing demen ngoto karo karya pragat. Bungut ci beruak-beruak karya ci sing den kurang ci. Dia buru sing laku karya. Saut ci sing mahal. Saya ngoto di mana? Saya ngoto di mana? Kenapa yuk karya nunggu? Nah, iya lah, Mbak. Wah, kenapa sih? Apa sih nama? Apa? Apa sih sing ngerti? Nah. Sekarang banci ngangsel. Mana kurang ngangsel aja sekarang bocah bos. Bodoh. Kat lukat saluk lek kali keluloden wanan ngulu alit. Ngowo pek pasopek. Sopijar tengkuak kupu-kupu. Iya, acung, acung, acupang, cupang, kacang, ucu, jen, kecabek, cabek, kacek, kacek, kecar, kecambah. Kéné lemut gamel ci lemut. Sing-sing bubuh ke tadi. Dan aku mesti hehe. Rasa. Tang dung tang dung tang dung tang bong. Tang dung tang. Ding dung ding dung dung. Bong ding. Bong teng teng bong telung ding. Hujan balas, hujan balas. Ada yang macan di balik. Tapi luar biasa. Udah kisik-kisik, kisik-kisik, ternyata sudah. Hei, hei. Hei, hei. Aduh, cukup. Anjing, anjing, anjing. Hah? Teman, latihan semangat. Aku ngatur aja. Unen-unen di pura dija niki matangi jero. Aduh. Dalam lah, ada dalam. Agak semek lecat bangkiang kie. Cedeng! Sing makesian, Ci. Kesian, eh. Cedeng! Aduh. Mik ci bangka, tuh. Yén suba sing ada adian ci ngatur ayah, wak gelem-geleman, ula siba jumah. Nah, isih ngerti apa? Kesekan ngigel jejak kebles cara anu sampai lu ikan. Nying lebang blék. Hah? Eh, biasa amat. Ayo, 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 bungut sih, kira masalah kebus. Eh, iya, amat ciati. Apa dulu sih bunyi kambing, ya? Eh, jang sandal, Ci. Jang! Eh, jang sandal, Ci. Moné kéné protaka dini kesenian ané madan di sambung nyediang ci karpet né ben misi batu sikat bedéné. Karya dini di Betawa ci karya jang sandal, Ci. Dini di Samuan Tiga. Di Samuan Tiga. Iya, ada Samu. Tuh, Bos, di Samu, Ida Betara Kayang Tiga sampun. Nah, tuh ada pang Samuan Tiga. Eh, kenal ci jelek. Jang, jelek ati, Dik. Weh, jeneng sana ci cara klepon banget. Jang, iya nang aben mero misi jang. Makajang ada anu tuh. Ye, yan batako mero makajang. Ya batako jang. Eh, jang. Jang. Sandal sih, jang. Jang. Lajin maci pangawang ci etika. Etika yo. Etika yo. Lo boy, etika yo. Sing nu. Oh, nah. Ih, polos kowe. Jang sing masandal, tompéng sing masandal. Ci gén masandal, ci jelema soléh. Adi soléh. Ujang didian ci masandal. Eh, iya sing, jang sing, ci didian ci masandal anéh dan itu. Adi anéh. Man. Nah, berdua jang masandal. Ya, anéh sekéné jang masandal. Eh, tinggal lah, iya sing masandal, jang sing masandal, ci gén masandal kan sanglir dan itu. Adi sanglir. Raga harus patuh masandal. Adi patuh, ané sanglir beluung. Dija nang sanglir luung. Né, kanan sik, kiri sik. Ka sanglir to. Makena ji? Ya né patuh caran ci, to sik kanan, kanan, kéné ya jang masandal. Eh, mula sisi tadi orin. Aja, ya sing kan orin ci. Sing kéto orin ci ngejang sandal, eh. Lah mati deh. Ci jang sandal ci, eh. Oh, dia coba ngejang sandal. Adi jang ci sandal ci, eh. Ih, karena dini pada karpet, Yan. To, Bo. Tunggu ini, Yan. Yang lah karpet, eh. Di pemeda dini. Ci. Adi ci nawang? Ih, jelas uling dini, pasti uling dini ngelah karpet né. Sing sandal ci jang. Anak orang lain ditu nyén, sandal cai, ija jang-jang. Ditu jang di tengah. Adi ditu, engké kena ci. Eh, apa ké amah ci sebenarnya? Tanah legit. Jang sandal ci. Ketut, cedil bagus. Eh, sebenarnya liu ja misi anus ké, oh. Bungut ja bebak, ah. Jang, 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 jang. Jang, salah. Matan kan mau balik ke seluk jang belum ci. Cek pasang jelema nus kan. Jang. Ajan lu mau. Nah, semprot cang jit jiban pertama nah. Pang mau cilas kasih majalan. Tidak slow aja. Jang. Ilmu aku. Nasi ilmu buduk nih, sana lah jangan ordo nih. Wanu nih, aku dari halusinasi mas tinggi. Ayo dini nah, nah. Do kijo-kijo. Nah. Jumah janda kéné dajan rumah do bén puan ya. Kéto. Do umah ja do kéné masih. Engkén ya. Kok bén mané né ado. Engkén. Nganten bén. Teluang, teluang do. Jajan umah ja ado masih kéné. Lah, eh, do ci nganten bén. Oh, adi oré ci jang nganten. Ci. Adi oré ci kejang ci jang ci. Kadén ci kali plastik, layang kadén ci. Ci karuan sing lemet long. Karuan sing lemet long. Nah, ulah sing ada lemet long. Coba ané long apa eh? Kakak. Apa? Kakak. Tiang istri yang melung, Pak. Kekah aja. Eh, maksudnya tuh pengandaian ada sing ada lemet long, ya lemet mula sing ada long. Ada long. Kekah. Oh, tiang istri. Cincang, eh, cincang masih kita. Inggih. Ini kekah kan lemet mereka. Oh, di bos boleh. Di bos kekah, itu maksudnya. Apa? Nyén. Kalau otak kita cecelang aja kuping dia. Oh, iya. Nak misi mata dah. Kuping apa misi mata? Oh, men yang sing di samping kuping mata anci, emangnya mata anci di songjit ya? Tapi kalau anci songjit yang misi mata? Oh, karena aja nyemprot dong ban pertama. Si ngemoke. Eh, ja apa ke kan ci jemiyak ke kan ci yo? Apa? Eh, nama ayu-ayu nih. Yén ba nawang ayu-ayu rahayuan kena ci dék, ci benerné berterima kasih ci cang jang sokir. Ajang. Nah, cang orang ngigel mai jadua tu lék-lék ci mai milu. Nyi ci ngajak ci, ci sing ada ajak ci mai. Melengah ci. Jelas nih, Bos. Coba. Apa tambah ci kemudian ci menjelap ke mobil cang cang ada sing ngajak ci yo. Ci men buka ci pintu mobil ci dah. Eh, ki melengah ci, ye cang buka pintu mobil karena cang dot tuun, makanya cang buka pintu mobil. Ada ci tuun, bu ya di mobil lah jalan ya. Eh, cang dot ngencang, makanya cang tuun. Kemudian ci menjelap ke mobil cang. Udah diwang cang ci mereren. Cang ngencang kan itu. Oh, ada diwang cang ngencang. Diwang ci sing cén ci. Eh, ki melengah ci. Karena ditu cang dot ngencang, makanya cang ditu cang ngencang di diwang ci. Kemudian cang pilih ci. Diwang cang ngencang, ya dot ngencang. Tegul nah ban karet mulih ci. Eh, ki melengah ci, ya bener wang ci diwang ci. Lalu kemudian ci mai ci ngigel. Mau buka ci pintu mobil ci dah. Jan cang caran cang. Jadi wang buka pintu mobil berarti mendatangkan fulus. Kekadén ada aja tukang sedot sebidang ke sing menik. Tuh bawa fulus pas banget. Kemudian ci mai ci ngigel. Diwang ci nak igel baji. Oh, diwang cat roda lah dong. Iya, fulus. Fulus gitu ci ada. Oh, ci roda lu diwang jamu. Udah jauh dari ci roda diwang ci. Jangan yang ngencah ini dia masalah aja otak ci mula. Ci, cang orang ci masalah justru ci masalah. Kemudian cang orang ci masalah. Ngapain cang ngaé diwang yo ngencah. Eh, tak ngencah ke wajah timbal saya beri itu. Ngajak timbal. Nah, yang ngajak timbal. Jangan ngajak timbal gini. Ngil, ngil, ngil. Memang, memang. Enggak boleh matan jangan, tidak matan sih. Jangan segitu, jangan itu. Eh, malu. Dan pasti cang ini, cang ini apa? Eh, masalahnya, eh, ini lah mobil ya? Mobil cang lah. Macam buka pintu, eh. Cang. Pada set. Karena cang dong ngencah. Oh. Diwang yo, eh. Diwang yo. Au. Ini lah diwangnya. Yo. Nih, nih. Lah, eh, benar kan? Oh. Cang lah diwang, benar. Cang lah mobil lagi, Ji. Nah, nah, nah. Yo, nih, beli. Siap. Itu masa lagi pedan bungut sini. Tos, nah. Kan. Kalau nyemak Pertamax malu. Eh, dia sing Pertamax, Bin. Nyemprot. Né ngelah di wangi. Cang. Jadi lah, ané ngencah. Cang. Yo, berarti cang di wang ya ngencah. Karena cang dot ngencah, makanya cang tuun pas di wang yo cang dot ngencah. Ngencah. Ngencah, ngencah. Apa sih masalah nih? Ngencah. Ah, cang ngencah kan? Nah, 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 bobong cang. Nah, yo ngencah kan dok. Dia lah kosong salah apa? Munyin ci bas sederhana ya nak ngencah. Kén padahal pelih ngencah itu. Tapi pelih ki. Cang lah WC 16 sing kanggo anji. Wéh, né malu. Jangan takon. Apa ngencing cang? Barang cai. Barang ci yang oi. Iya dulu. Iya. Nah, barang jauh dia ci répot masalah itu, ci. Iya, ujang nak sembarang ya, ujang. Ujang ci répot dia ada barang. Eh, bener nih, ci, apa ci imbal ngencah itu malah ci mendukung ngencah, ngencah, ngencah. Itu bener. Eh, menjaga kebersihan, menjaga kebersihan. Iya, malu ci dia nyeram-nyeram musik ci dong. Nih tukang semuk segala gaé nih. Eh, cang takon nih, ci. Apa aja masalah cang ngencah itu? Tak ngencah, kan? Nah, oke, ya. Ini. Cang, cang iban sebelum masalah. Cang, bang, ci bermasalah, oke. Nah. Nah, gitu, nih. Nah, yang gitu, oh, kurang ci, jo. Ih, ih. Udah ci bawa kurang, cang. Kencing, cang. Wéh! Eh, belajar masih itu, nah. Udah kurang, cang, kencing, ci. Eh, menyem, ci, udah kurang, cang, kencing, ci. Hah? Oh, udah di wang, cang, cing, ci. Eh, beda, kurang jadi wang, cang. Adi beda, cang, udah kon, ci, ci. Ini. Cén gedé nang glinjing di wang, cang, cén glinjing kurang, ci. Kemudian glinjing kurang, cang. Mencing, cing, ada. Nah. Oh, berarti kurang, cang, cing, cing, cing. Pang pada-pada. Nah, oke. Kurang cing, cang, cing. Mang kurang cing, cing, cing. Nah, cang, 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 cang. Oke, cing, cing, kurang, cang. Cing, pidan cing, cing, di wang, cang. Oh, barang. Sana saja, nah, kurang cing, langsung seket. Nah, ya, kita di wang, cing, kang, cing, cang. Nah, ini cara di wang, cing, kang, cing. Di wang, cing. Di wang, yo, cing, cing. Kurang, yo, cang, cing. Kok si celeng cing ya? Ya, jo di motor. Aja, cak luwung, gumi luwung kéné, jejak pragat dos anu lagi. Yang kemblung atau raya, lan barang-barang atau raya. Kesenian, kesenian, gitu, Bu. Aku main ngibut, si ngigel, sing ada. Tahu di paling ngigel, Ci. Suara anyar. Apa? Eh, unggah malu pisan, unggah. Kenapa? Eh, duk, tak, duk, tak, duk, tak, duk. Jadi, Anunas sering segong suara anyar. Apa? Suara anyar. Di pongol gitu, pangkat ngas orang. Suara, suara baru. Suara baru. Suara anyar. Enggak, suara baru apa baru bersuara? Suara baru. Suara anyar. Ini pasti, pasti suara artinya? Suara munyi. Anyar baru. Ring segegong. Yang bangun. Tahu, ya? Maksudnya yang bangun anyar? Bangunan yang baru. Bangunan yang baru. Apa takon, Ci? Baik, takon, Ci. Kita coba saja. Slow jam, kalau di sini, bangunan tiga, lima. Oh, sini. Yang pertama? Pertama itu bagian daripada anu, badan nyaman Pertalite apa, Bian? Kon cang nyemprot, Ci, Ci. Iya. Ya, cukup, Ci, bohong, Ci, kéné menjenang, Ci. Oke, baik, mulai dulu. Oke, terus ring segegong. Tukang semuk, oyo limo. Baru permulaan gitu. Rama Déwa. Ah, ini coba ada, Bu. Adi apik. Mati. Eh, kita wanara makarwa. Rikalané nika medal Sang Atma. Bisa Rama Déwa Sang Atma. To nak berkreativitas. Kreativitas. Makanya to mara dari seni karawitan. Benar. Jani raga dot magending. Magending. Alih timbal luluh. Kan. Apa? Luluh. Kongé saté. Ini saté. Ya, saté. Ngalih luluh to. Ngalih. Luluh. Luh, luh. Luh, luh. Luh, luh. Berarti sing besik. Ada ya? Menci luh orang ci. Dua. Dua. Cewek, cewek. Oh, cewek. Hei, jalan. Jalan. Sat sadia.